Hallo, hallo. Nunap timaanut tikilluaritsi. Sisimiut Festival nipilersortartut erinarsortartullu aasaanerani tupersuarmi tusarnaartitsisarfiat Sisimiuni ingerlanneqartalersoq. Sisimiut Festival 2023 aallartippoq. Aasaq manna aggustip sisamaani tallimaanilu pingajussaa ingerlanneqarpoq. Tupersuaq tusarnaartitsisarfissatut, kulturikkut pikialaartitsisarfittut, peqatigiiffiilluunniit sammisassaqartitsiviattut aasaanerani atorneqarsinnaasussanngorlugu kommunip 2018-imi Canadamiit pisiaraa. 2018-illu ukiaani illoqarfimmiut nuannatsinneqarneranni siullermeerluni Nalunnguarfiup eqqaani napparneqarpoq. Nipilersortoqarlunilu. Tupersuup pigineqalernera ilutigalugu festivaleqartalernissaanut suliaqartartussanik pilersitsisoqarpoq festivalkomitemik taallugu. Siunertaavorlu illoqarfik qimalaarlugu tupersuaq asimi festivaleqarfigineqartassasoq. Immikkuullarissumik alutornartumik Sisimiuni aaqqissuussisoqartalernissaa anguniarlugu. Taava tassa siunertaanikuuvoq illoqarfik qimallugu nunaannarmiippalaartumik aaqqissuussisoqartalernissaa. Assersuutigiinnarlugu ila Danmarkimi tamakkua festivalit assigiinngitsut illoqarfiit qimallugit, soorlu Roskilde Festivalikkut imaluunniit allat eqqarsaatigalugit taanna siunertaanikuuvoq. Taava takorluukkanut aamma ilaagaluarpoq assersuutigiinnarlugu immaqa ilikkarneqariartornerani taava innuttaasut piumasut tupersuup eqqaani tuperrassinnaallugit imaluunniit sinerissaminngaanniit festivaleriartoqassaguni aamma eqqaani tupertoqarsinnaalluni. Tassa taanna ilaatigut takorluugaanikuuvoq. Uanga kajumissutsiminnik suliaqaqataavunga, komitemilu siorna ilanngullunga. Tassa siorna tunuliaqutaa ingerlanneruakku taanna annerusumik, taava ukioq manna ataqatigiissaaraqataavunga, soorlu nipilersortartut kikkuussappat attavigalugit piffissaqarnersoq. Tamakku pilersaarutit taavalu aamma soorlu ussassaarutit, filmit, reklamit, plakatit, ilusilersorlugit, taakku aamma suliarivakka. Sisimiut Festivalimik aaqqissuussineq siulleq 2019-imi ingerlanneqarpoq. Ukiunili tulliuttuni 2020-mi 21-milu coronaqarnera pissutigalugu ingerlanneqanngitsoorluni. 2019-imi aallarteqqaarpugut inuiattut ullorsiornermi Taseraaliup silataani napparlugu. Maanga tikeraartillugit nipilersortut pingasut unnuaq ataaseq iluatsilluaramilu tupersuaq ulikkaavilluni. Assut nuannerami taamani inuiattut ullorsiorneq puiunaatsoq. Festivalip komiteaniittut taakkuusarput aaqqissuussinissamut ataqatigiissaarisartut piareersaateqartartullu. Katilluta arfiniliuvugut, kisianni tassa marluk peqquteqavissumik maanga apuussinnaannginnamik sisamaannaavugut, komitemiittut aaqqissuussisut. Kajumissutsiminnik suliaqarpugut tamatta, akissarsiaqaatiginngilarput. Immaqa aamma oqarluaannarani soqutigisaralutigu taavalu piviusunngortinnissaanut immaqa aamma qanoq qamani pigereerunaratsigu aamma ajunngitsumik piviusunngortinnissaa. Komitemi ilaasortat saniatigut arlalippassuit ikiuuttarnissaat pisariaqarpoq. Taakkulu aamma kajumissutsiminnik ikiuuttartussaallutik. Tuorsaassinerusinnaavoq, baarimiittuusinnaapput, biilertuusinnaapput, assartuinermi ikiuutaasinnaapput, matulerisuusinnaapput, qaqisarfimmi scenemi aamma ikiuutaasinnaapput. Illoqarfiup avataaniinnera pissutigalugu assartugassaqaraluttartukasiuvoq assigiinngitsunik sceneliornerit allallu isumagisassat imeruersaatit tuniniaavissat taavalu taava naammassippat tamakku tamarmik torersarnissaat piiaqqinnissaallu. Taavalu soorunami aamma unnuup ingerlanerani aamma imeruersaatinik tuniniaasut taavalu aamma tupersuarmi nakkutilliisut. Tassa tamakku assigiinngitsuusarput. Tupersuaq kommunip sulisuinit napparneqartarpoq. atorunnaaraangallu piiarneqartarluni. Kajumissutsiminiillu ikiuuttartut suliassaat tassaanerusarput festivalip ingerlanerani suleqataaneq. Ajoraluartumik nammineq kajumissutsiminnik tassani aaqqissuussinermi peqataasut amerlagisassaaneq ajorput, taamaammat suliaq aaqqissuisunut oqimaalaartartukasiuvoq, tassami aaqqissuussineq angisuujugami ilaa, taava aamma festivali naammassippat taanna torersaasarnissaq eqqarsaatigalugu allallu suliassat eqqarsaatigalugit amerlanerulaarluni aaqqissuisunut oqinnerussagaluarpoq. Siullermik nittartagaq ammanngilaattaaq qaaqqusivugut Minngortuunnguup Atuarfianut. Taava Minngortuunnguup Atuarfiani takkuttukittuararsuugami, taava nittartagarput tassani ammarparput, tassanilu immersuisoqarsinnaavoq kajumissutsimik suliaqaqataarusunnerluni. Imaanngikkaluartoq aaqqissuussamut aaqqissuussisut amerlissasut, kisianni aaqqissuussap saniatigut ikiortaasartussat soorlu assartuinermi, tuniniaanermi, isaanermi aammalu avataani nakkutiginninnermi. Ukioq manna assut inuisakkatta ikiortinik 3, 7, 8, tassa imaappoq immaqa 12-iinnaavugut uani suliaqartut tamattaalluta. Tunisimasorujussuarnik aamma pissarseriasaarluta qujanartumik aamma festivali ingerlanerani. Taanna assut qujanarpoq, ikiuuttut taakku nalilerujussuupput assut. Annerusumik innerusumik ikiuuteqataasut. Illoqarfitsinni nuannersumik alutornartumik aaqqissuussisoqartarnissaa ingerlaannassappat taava torrannerpaassagaluarpoq innuttaasut amerlanerit peqataagunik. Amerlanerulaarsinnaagutta soorunami aamma suli pitsaanerujussuussaaq. Pissutigalugu aamma inoqartarami soorunami ulloq siulleq ikiuunissami piffissalik, immaqaluunniit ulloq aappassaanik piffissalik, immaqaluunniit meeqqanut sammisaqartitsinermi piffissalik. Taava soorunami taava utaqqisarpagut taamatut ikiuuttut, aamma ulloq siullinnaq ikiussinnaavunga taava agguataarniaannarlugit taamaalillugu. Soorunami suna tamarmi pitsanngortuaannarsinnaammat aamma ikiuuttussat tullissaanimi immaqa ataqatigiissaarnerusumik ulloq siulleq kikkuussappat, ulloq aappassaanik kikkuussappat, meeqqanut sammisaqartitsinermut kikkoqqissaassappat, taamatut inississornissaa taanna aamma tullissaanimut ilinniutigisorujussuuarput. Kajumissutsiminnik ikiuuttussat amigaataalaaraluartut aaqqissuisut ulapaarsimaqaat sapinngisaminnillu festivali pissusissaatut ingerlatinniarsimallugu. Ukua massakkut festivalimi aaqqissuussisartut inuit ikittunnguugaluarlutik taanna suliaat assorujussuaq torraqaaq aamma nersugassaapput taamatut piumassuseqarnerat aaqqissuussinissaminnit. Tupinnaannartumik assut nukissaqarneri taakkua nersornarput, pikkoreqaat, ullaaralaakkuugaluarput, unnuarsuugaluarput, ullaassaagaluarpat, attaavigineqarsinnaasut naatsorsuussaajuaannartut. Arlaannik amigaateqaraanni arlaatigulluunniit akunnattooraanni assut iluarput, naammassimmammi ingerlaannaq nersorpakka allaffigalugit nuannarigaarakkit taamatut suleriaaseqarneq. Suliarilluagarujorujussuartut uanga nalilerusuppara nersualaagassapput taakku aaqqissuussisut. Tikinnitsinni aallarnissatta tungaanut paasissutissat taavalu ikiuukkumatussusersuaq annertoorujussuaq aamma pigigamikku suniarutta arlaannik attavigilaarutsigu ikiupallakkunitigut assut torrallataavoq aamma inissisimanera naak immaqa illoqarfimmi ungasialaaraluarluni inissisimaffia tappavani qaqqaqaani imaattoq tupersuup iluani torrallatarujorujorujussuuvoq uanga nalilerpara. Tupersuaq Sisimiut illoqarfiata kangiatungaaniitinneqarpoq. Højskolep eqqaaniit aqqusineq atuaannarlugu tupersuaqarfiup tungaanut 2 kilometerit sinneqalaarluni. Festivali pilerisaarutigineqaleraangat inuit oqartaraluarput innuttaasut imaluunniit soqutiginnittut sooq taama ungasitsisugut aaqqissuussat inissittarneripput. Oqartarlutillu takkuttoqarunnanngitsoq. Kisianni Tassami inoqarluartuaannarpoq aaqqissuussinerit tamaasa. Tupersuup angisusaa eqqarsaatigalugu taavalu aamma inissisimaffia eqqarsaatigalugu isikkivialu eqqarsaatigalugu isumaqarpugut torrattorujussuugaluartoq inissisimaffigisartagaa, taava soorunami maluginiarparput aamma innuttaasunik arlalinninngaanniit ungasigineqartoq, kisianni taava aamma eqqarsaatigissavarput illoqarfimmiitikkaluarutsigu taava aamma unnuakkut eqqaamiusut akornusersornissaat aamma taanna mianerisariaqarmat taamaammat illoqarfimmi ungasiartipparput. Nuanneqaaq ippernaqalaaginnarami silataa. Kisianni assut tusarnaariartut assut eqqarsaatigivakka ungasigilaarnerat, kisianni takkussuuttorpassuugami. Immaqa ajornarpallaarsimavoq. Aamma naammagittaalliortunik uanga tusaganngilanga. Qujanarpoq maani iluatsittoq. Inuit assigiinngeqigattami tamarmik inuit tamarmik immaqa oqarluaannaraanni piumasaat tunniussinnaaneq ajorpagut soorunami, sumiluunniit taamaappoq. Kisianni isumaqarpunga una tupersuaq atorluarniarutsigu aamma nunarput taama angitigisoq atorluarsinnaagatsigu pinngortitamukalaarluta. Aamma taama isumaga malillugu ungasitsiginngilaq, ersiinnarpoq, aqqusineqarpoq, biilersinnaapput. Aqqusineq manissaqqaarparput, siullermik manissartinnagu aallartiffia qallerparput asfaltikkut piiarnikoq. Taanna atoqqillugu seqummalisoq. Aallartiffia qallerparput. Taamaaleriarlugu nungutsigatta kangianinngaanniit aallartiffia kiliorparput. Saaminersuarnik katitikkanik manissarlugu itersat annikillisarniarlugit. Biilinut ingerlaffigiuminarsarlugu. Sapaatip akunnera marluk sioqqullugit aallartipparput, qallerparput, taava pingajussaanik aamma qallerneqarami ujaqqat sioqqallu. Taakkua asfaltinut siaartiterutit kisiat ajutoorami taakku ikaartarfik qaangilaarlugulu. Una taamaakkami qeqqa pineqanngilaq, kangia unalu aallartiffia kisimi pineqarlutik. Ulloq taanna pisussanngormat kangianinngaanniit tupersuup nalaaninngaanniit manissarlugu ingerlappoq. Pisungaatsiarujussuartariaqanngilaq aqqulluttukkoorluni, aqqusineqarmat aamma taanna isumaqarpunga tunissutitut pigereeripput. Soorunami soqutigisarivarput innuttaasut soqutiginnittut amerlanerpaartaat najuttarnissaat, taamaattumik aappaagumut eqqarsaatigissavarput qaninnerusumi allami sumi periarfissaqarnersoq. Nipilersortitsinerit tallimanngornermi arfininngornermilu unnukkut quliniit ullaassamut marlup tungaanut ingerlanneqartarput. Ukioq mannali Tips og Lotto iluaqutigalugu nutaartaavoq arfininngornerup ulluunerani meeqqanut sammisassaqartitsinerit tusarnaartitsinerillu ingerlanneqarmata. Meeqqanullu naleqquttunik tusarnaartitseqataapput Aanta Ippilu Danmarkimiit tikisinneqartut. Nuannikaseqaaq. Meeqqat peqataalluarlutik, erinarsoqataasaqattaarlutik, alutornartorujuuvoq, nuannaarlutik qiviartarnerit takananngaanniit arlaatigut nukissanik tunisersuarsuartarpoq taamatut nipilersorfigalugu. Tallimanngornermi unnukkutut meeqqanik aamma taama inoqartigaaq. Inupparpassuupput angajoqqaat meeqqat. Taqqanni inoqarluariarluni manna aamma tamarmi aalaaluttuinnaalluni. Nuannaarlutik meeqqat ullorsiortut silamukariarlutik qipisunik, snubrødinik, kumaartitsiutigalutik pølsitorlutik. Snubrød naqittagap meeqqanut 300-uneerpoq. Suliffeqarfiup qujanartumik aamma ikiuuttarmata soorlu Joris Tiggaliorfik aamma snobrøderne tunisivoq. Taamaattoq iluaqutigilluarlugit kajumissutsimi suliaqartut taakkua sassaatiuteqattaarpaat meeqqanut. Saniatigut grillpølse karsit pingasuunngikkunik sisamat. Taakkulu tamarmik nungunneqarput. Qujanaqisumik tassa aaqqissuussaq taama nuannarineqartigaaq meeqqanoornera. Tupersuarmi miseriarlutik nipilersortunik tusarnaariarlutik. Immaqa angajoqqaavik eqqaamallaqqinnerulaannguatsiarmat angajoqqaavik aamma tassa meerarsiutit nuannaarpaluttupilussuit erinarsoqataasarlutik. Naggataatuaani oqarfigisariarlunga angajoqqaat tunuarsimaalaassasut. Aasaq manna assorujussuaq torraqqutigivaa meeqqanut immikkut aaqqissuussisoqarnera, aamma taanna takuarput ullukkut inupparujussuit ilaqutariit tassami tupersuit eqqaaneqartut. Arsamik pinnguarujoorlutik soorlu taamaattut isigalugit nuannerpoq. Taamaattumik taama piviusunngortitsisut qujanartorujussuupput. Arlaannik sammisassaqartitsinerit taamaattunik ilaneqarsinnaasuugunik soorlu nalunngilarput illoqarfimmi ila meeqqat ulluaqaraangat sammisassaqartarput taakku soorlu taamaattunnguit annikinnerusunnguanilluunniit arlaannik peqarsinnaaguni meeqqanut sammisassaqartitsinerit imaluunniit ilaqutariittut allatut isumaqarpunga torrattorujussuussasoq kisianni taamaattoqassappat soorunami inuit amerlanerusariaqassapput suleqataasut. Piaarinaatsoornermi aamma ukua nipilersortartut Daniel Ho and Friends taakku appisimaariasaarput. Tassa amerikansk konsuli Nuummi allaffeqartoq attaveqasaaramitsigut piffissaq sivikikkaluartoq aamma ajuusaarput taama piffissaq sivikikkaluartoq piffissap sivikitsup ingerlanerani saaffiginnikkamik aamma oqaannarpugut tassa ajunngilaq appisimaartikutsoorsinnaavugut meeqqat ulluanni, taalluaannarlugu meeqqat ulloqartinneranni appisimaarsinnaasut. Aamma appisimaarluarput assut nuannerput alutornarput. Tuluttut oqalukkaluarput kisianni taava nutserisoqarlutik aamma kalaallisut meeqqat paasilluarsinnaanerussagamikku nassuiaataa taakku. Assorsuaq nuannerpoq aamma taakkua appisimaaramik. Paaviakasi. Nipilersoqatigiit bandit erinarsortartullu ataasiakkaat Sisimiut Festivalimut tikisinneqartarmata sioqqutsisumik pilersaarusiornissaq pisariaqartarpoq. Nipilersoriartillugit erinarsoriartillugilluunniit tikisikkusutat aasaanerani Sisimiuliarnissaminnut pisinnaanersut apeqqutaasarmat. Ukiut aallartimmat attumigillattaarpagut kikkut pisinnaanersut. Taava pisinnaasut allattortarlugit ilisimatereerlugu soorunami soqutiginninnersut taava ullua inisseriarlugu sumi ulloq sunarpiaq festivali aallartissanersoq. Taava tassanngaanniit inississoriarlugit nalilersortarpagut kikkut ilumut appisimaassanersut. Una aaqqissuunneqartartoq aasaanerani sulinngiffeqarnerup nalaani pisarami taamaammat tamatigut iluatsinneq ajorpagut nipilersortartut aperineqartut immaqa feriat ilaallu assigiinngitsut nalliuttorsiornerit immaqa pissutigalugit. Ilaatigut aporfiulaarluni aggustimi soorlu tassanerpiaq appisimaarfissamik akunnattuulaartut meqaluunniit arlaannik. Una ulloq taannarput pisinnaajunnaarpoq taava. Taakku unitsikkallaraaginnartarpagut taava tullissaai qimerloorlugit kikkut. Taava meeqqat eqqarsaatigalugu kikkut meeqqanut appisimaartissinnaasut tulluarpat. Tassa tamakkua nalilersoqqissaarlugit sapinngisamik siusinaarniarsaraluta taanna attaviginiartarpagut. Eqqarsaatigakka umasut nunatsinniittut. Massakkut aamma nunatsinnut angalanerput qujanartumik aaqqissuisut fleksibiliuffigisorujugamitigut soorlu assersuutigalugu ullut marlussuinnaat maaniipput. Suu. Sulinini aallartereernikuugami uanga feriarama kisianni ullumikkut sulilertussaagaluarlunga qujanartumik tassa ulloq ataasiinnaq sulinngitsoorluta maanga Sisimiunukarpugut. Tassa ataqqisarpagut nipilersortartut aamma atorfeqarmata. Kissaateqarunik ulloq una angerlassaagut, aqaguani ingerlaannaq angerlassaagut. Sapinngisamik ullorpassuutinnaveersaarlugit ilaa suliffimminni feriassaqanngikkaanni killeqartarami soorunami taanna paasinartarpoq. Taava taakku ullut ikinnerpaaffiutinniarsarisarpagut soorunami neriulluta sila eqqorluarumaarlutigu aamma ila aappaatigoqartarami tassuunakkut. Silarlunnerani tikinngitsoorasaarsinnaasarlutik. Kisianni nunarput taamaakkami soraartorujussuugami. Sila qujanaqaaq aamma. Puullaaqatitsinngimmat malunnarami aamma. Seqernup malersortaramitigu. Suu. Taava aamma tikinngitsoortoqarpoq. Uku Rockstones-ikkut maanga tikinngitsoorput. Sila peqqutaalluni. Taava sila peqqutaariarluni aamma umiarsuaq ajutoorsimalluni uggornartupilussuugunarpoq kisianni ajunngivissuni aamma taartigissaartorujuuvoq. En, to, tre, nu! Taava aamma pingaartittarparput pinngitsoorani aamma illoqarfimmi nipilersortartut nunaqqatigigut aamma pinngitsooratik akuutinneqarnissaat assersuutigiinnarlugu Sisimiut avataaninngaanneersumi nipilersortartumik tikisitsissagaangatta immaqa banditut immaqa ingerlajunnaarnikuugaluartut taava aperisarpagut ilaannikkut Sisimiormiunik nipilersortoqarlutik tikissinnaagunik ajorissannginnerat taanna aamma aaqqissuisunut aningaasarnik sipaarutaasarami Sisimiuneereersunik ilaatigut atuisoqaraanni. Sisimiut Festival, qujanarsuaq. Nipilerisoqarpugut, Angunnguaq nipilerivoq, taava Kaali qullilerisuulluni, Naleraq ilaatigut aamma ikiuutaasarluni, ikiortaalluni. Inuppassuarnut tusarnaartitsinermi nipilersortut erinarsortullu nipigissumik nipeqarnissaat pingaaruteqartuaannarpoq. Sioqqutsillunilu nipilersortartut nipigissarlugit misileraasinneqartarput, tupersuarli inoqaleraangat nipigissaqitassaasarlutik, soorlu unnummi siullermi Paarisa Bandikkut appeqqaarmata nipigissaqitassaasut malunnarluni. Normu siulleq Ulfi appimmat. Annernalaajusakkami. Taava ulapikkami anguataasa tappikani nipilersuarluni normu tullia normu pingajuat tassa aaqqereerpaat tamaat. Inoqat asagukku paarisassarissavaat. Oqaannarnak Paarisa imminulli aamma paarigit ilami. Ulorianartoqarmat. Pingaaruteqarnerpaavoq tassa nipigilluarnissaa taavalu taartumikkaanni qulliit aamma pingaaruteqarami ila tusarnaariartut dobbeltimik taamatut misigisaqartinneqartarami. Suu. Tusarnaariutigalutik aamma isigisaat pikkunalaartuunissaat. Nipilersoqarluarmat. Suu. Aamma ajunngilaq. Tusarnaartitsinernilu scenemi qulliit atorluarneqarput, scenillu iigaani grafikkinik, assinik allanillu aalasunik seqersitat appisimaartunullu tulluarsakkat ingerlaaginnaavipput. Nipilersortut tunuliaqutaat aquppara tassa assit aalasuliallu assigiinngitsut nipilersortartunut tulluarsakkat suliarinikuuakka taakku uanga aquppakka.